Disclariadur Kemper, carta evit arredadegu evit Jesu minoreleat Europa pem avis mei dauvil tricher. O tegas sonj, eus diskleriadur olvedel gwirioù mabden, min naoc'han eiza da hugen, o waranti an olwirioù denel eb difor e bet a yez, kenem gleo gwarez gwirioù mabden, a frankizou diazez kuzul Europa, min naoc'han anterkan, a vir ive gwirioù mabden eb difor a yez, emglevioù unvanniez Europa, a zo e ger stur unanet el liestet, diazezet war dalvoudou doujans da zelezegez an den, ar frankis, an demokrateles, an ingaldet a gwirioù mabden, peur getket gwirioù a re ezel eus minorelezioù. O kemer pro disclariadur olvedel a Guerriu Jezel a Santet Desan e Barcelona e 1960 a Pevarugen. A protocol evit guaranti a Guerriu Jezel di gemeret ar seitek a vis kerzu dauvil Huezek e Donostia pro Euskadi gant ar chevriadou social o tellurian a gevredigez keodedel en Europa. A zoug bri, da labour kaset varok gant ar gevredigez keodedel, maozet e c'humulezioù yezel minoreleet en Europa, evit treuskas o yezou da remziadou da zon, evit un dioren denel a kevredigezel padus, da grouidigez a c'horika kenta e minaoc'han pevarugen, redadeg a beb eil a vod obererien ar gevredigez a feldeo beva en eus karek, a da asten ar skouerze da gumun yezou disinvel yezou minorelet al en Europa. A erbed da ol gumunechou Jesu minorel eat Europa da adkemer an introduze evit kaswarok lieste da pinvidigez o Jesu agazo evel ol Jesu minoreleet arbed darnus glad ol brigius an denelez eklev identeleju lesort ar stergantou ad binvio dioren. A emban o youl a strol da genderel da labourad assembles a da zevel oberenou boutin diazezet var implich o yezou a dreuz rouedadou lies seurt Europa, dreist an arzou, evit Europa demokratel a kengre d'ar poblou, ar yezou hag ar sevenadurioù. A sav kenetrezo a rededat evit eskem mioc'h evit kenerzan o darn prejou evit prudan o redadegu evit skoazellañ raktrejoù nevez hag evit krouñ assemblez da voudou publik da laket varok o yezhou bue e gevredigez ar sevenadur hag an ekonomiez.